Kardom kadokawe phanta nangli tumaphan arling channel hinpen kardom pajeriklo. Pini kya hai dhonishwar ingtia phuthakle chethaniklo nang. Tangte padel dipin pen pangchengik phitlo nang. Ake hai dhonishwar ingti ni 5/1 1955 aningkan si pirthe nang hachilo. Alang li asar bura amen karditang mohori ingti lapen asar pi amen basa pi kropi. Alang li bihek angko ke bithilang so LP school si kidun. 1978 aningkan Difu Government College pen BA ang deng chipa unlo. Lapen 1981 aningkan MA Guwahati University along pen chipa unlo. Alang li 1986 aningkan ACS 2 chipa long dun se Hamren along OSD peklo. Bonsita alang li ke Karbi Anglong District Council Assistant Secretary asai claim ronglo. Alang li sakuri pen ke sanga hud ke KAAC along Joint Secretary arpusi claim. Alang li Janata Party along Office Secretary asai ta claim dun lang. 1979 aningkan ke Janata Party Youth Conference along Meifu arputa claim dun lang. Bonsita alang li ke politics aning ke hang hidet a joine labang so asaya bangke obublo. Dhonishwar ingti ke long anong e ke lahai hui henlo. Kristinandan anong e 2017 ICCR Auditorium Kolkata. Samson Singh ingti anong e 2018 lapen Assam Pen Literary Pension 2019 to 2020 Afarman Karbi English lapen Assamese Literature abaha. Ake hai Dhonishwar ingti ke Karbi alunta penang an sonsepon sonsi kitab kitok aphai bangta penang ando. Assamese pen kitok ke lahai hui henlo Balimahi 2003 Silbheta Sipare Kasi Junor Borukhun 2004 Swopix Junak 2005 Lapen Ishin Kona 2011 Karbi Alam pen kitok a kitab ke lahai hui henlo Nilunjir 1985 Mongve Aloban 2004 Sipeng 2005 English pen kitok ke lahai hui henlo Candle of the Nights The Coral Tree Endless Journey of a Poet A Glimpse of Greatness Karbi Icons My Awesome Love Lapen Socio-Cultural and Spiritual Traditional of Assam. Chorulo nangli tumaphan nili video ki jut anang kelang dunik pod lapen nangli tum nili channel subscribe kelang bulote subscribe pe iktha lapen video bang aning dok bulote like comment lapen share da pe iktha tangti mo putho da video longle chetong ikthulo nang do me thakme.